Tamurt yebɣan ad teddu s timendeffirt. Anda yella kra n ssix, ad s-rren tameṭṭut d aɣalad. D ifennanen imi yewḥel wexlul di tgerjumt. D ccix n lǧameɛ iwumi tenta twenza di lqaɛa. D winna yeɣran, neɣ d winna yeddan ɛeryan, tiṭ-nsen ala ɣef tmeṭṭut. Ma tekna, ma tuzzel, ma wezzil wayen tersa, ma ɛlay ṣṣut-is, ma tḥemmel, ma tebɣa kra. Ma yeqqers kra, d nettat kan i izemren ad ten-teṣṣer. Mi tenger, attan deg-s. Ma teɛmer, kra ur s-d-iṣaḥ. D acu-tt lḥerma deg udrar iɛebden ddel, di tudrin yezzin aɛrur i nnif? Sseglafen ɣef tlelli, afus-nsen ibennu leḥbus i tin n tmeṭṭut. Dɣa, d acu kan nnif yezdeɣ wexlul, ma mačči d tinzert n weɣyul? Argaz yečča tabexsist, tameṭṭut iṣaḥ-as-id uqeḍmir. Ula d amḍur ur s-t-budden ara. Mi yečča wergaz iniɣem, nettat d axerbuc, s yisem n teqbaylit ak-qqaren yeɛdel. Yeɛdel wayrad d inisi akken i ɛedlent tuyat. Ay yettegririb ur yeksi, udem-is ur t-id-yessenɛat. Times tendeḥ, adrar yerɣa, di taddart tekker zzerda, deg uxxam tettru teqcict. Nettat tejreḥ, wiyiḍ qqaren-as teṣṣer. Tuṣṣra attan gar iḍarren n tmeṭṭut, di tmurt anda irgazen bran i userwal. Wagi yestufa, wihin yesɛa tiyaḍ d ccɣel. Ass kamel d axiḍi di lekfen n tiden yeffɣen, tiden ikeččmen. Tagi teffeɣ, tagi teffeɣ iberdan, tagi tetturebba, tagi tecceḍ, tihin d yelli-s n tfamilt. Yelli-s n tfamilt. D acu-tt? D anwa-tt? Anida-tt? Imi i d-iṣaḥ wawal i wid yettɛawaden aleqqem i ttjur, aneft-asen ad ɣ-d-inin. Yelli-s n tfamilt ɣer kra n yergazen, d tinna ur icerḍen ara. D tinna ara iqeblen argaz ad yili kan d argaz, xas ma teffeɣ-it trugza. Xas ur ixeddem ara, yewwi-d kan ad yesɛu nniya ad d-yaf lxedma. Mi sseɛd gar ifassen n Ṛebbi i yella, d netta i ireẓqen, d netta i iferqen lerbaḥ. Ma ur s-d-iṣaḥ ara kra, yelli-s n tfamilt, yewwi-d ad teṣber, imi ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Ma yella ur ixeddem ara wergaz i tt-yebɣan, almi i llan yiɛdawen i ten-ikerhen, widen i ten-iḥesden, tiden i s-iseččen iḥeckulen, at taddart ur sen-yebɣan ara rrbeḥ, widen i s-ibudden ssix i wayla-s. Qwan yiɛdawen, yal tizi ad d-teṭṭerḍiq. Mi d-yeffeɣ wergaz ucbiḥ, ɛussen-t-id widen ur yebɣan ara ad yerbeḥ tadrimt, ad yessali axxam. Yelli-s n tfamilt, ilaq ad yiwsiɛ wul-is, ad yeččar d ṣṣber. Yelli-s n tfamilt d tin iṣebbren. Xas ad tezzuɣer d wergaz ur yesɛin ara lxedma, ur yesɛin ara tadrimt i umɛic n yal ass, xas ur d-issastay ara aɣrum-is, yewwi-d taqcict ad teṣber, ad tili ɣer tama-s, yiwwas ad iferreǧ Ṛebbi. Xas mazal ur teddi ara s axxam-is, ilaq ad teḥmed Ṛebbi, imi i s-d-iṣaḥ wergaz di tmetti anda tirugza teggra-d gar sin iḍarren, gar sin iḍarren n wergaz. Yelli-s n tfamilt ur ilaq ara ad yili meqqer uɛebbuḍ-is, ad tessawal ɣer beṭṭu. Beṭṭu d mmi-s n yiblis. Ilaq si tazwara ad teqbel ad tezdeɣ d wergaz yezdin d imawlan-is, d wayetma-s, akked yessetma-s ur yezwiǧen ara. Xas yella ccwal gar-asen, xas ur ttemsefhamen ara, xas yal ass d amerẓi. Acu kan, terra tmara, ur ilaq ara ad ffɣen leɛyub, imi aksum ma ifuḥ i t-ijemɛen d imawlan. Yernu argaz, ilaq ad yili ɣer tama n yessetma-s, akken ma yella-d kra, ad tent-yeṣṣer. Ur ilaq ara ad ffɣent iberdan, neɣ ad ttawint ad ttarrant akkin d wakka. D netta i d argaz, ma tessexṣer teqcict, ddnub ɣef yiri-s, amkan-is di tejmaɛt n yergazen ad yuɣal d asemmaḍ. Yelli-s n tfamilt, d tin ara iqeblen ad tidir d yemɣaren-is di lḥif, di ddiq d lexṣaṣ, dinna di tqacuct n wedrar, anda sḥiq d usemmiḍ senden ɣer wurfan n wass. Yelli-s n tfamilt, ilaq ad tent-tessefreḥ, ad tent-tbudd, ur tent-tettɣull ara. Xas di ddiq d lḥif, ur ilaq ara ad tezzi aɛrur i lmektub. Yal aseggas ɛamayen, ilaq ad sen-tesɛu aqcic neɣ taqcict, iwumi ara fken yiwen yisem aqbur seg yismawen n lejdud. Ilaq ad texlef wid yemmuten. Akka imɣaren ad dhun d imecṭaḥ, ad ten-id-ṛebbin ɣef ubrid n tinna n zik-nni. Aqcic ad yeɣɣar, ad d-yeffeɣ d ṭṭbib, taqcict ad tissin leqdic, ad tt-ttawin d lemtel di taddart imi d yelli-s n tfamilt. Yelli-s n tfamilt, ilaq ad tili ur tḥemmel ara lḥeṭṭa d wayen akk i d-yettnulfun. Ama di lqecc, ama di ḥmimuc, ama deg izurar. Ilaq ad tili ur tḥemmel ara tuffɣiwin d ucali. D tiden ur yettuṛebban ara i yesṭifiḥen ass kamel, awi akkin terreḍ akka. Yelli-s n tfamilt, ma teffeɣ, mačči d ṣṣak ara tawi akken xeddmen tiden ur yesɛan ara imawlan, tid-nni ur yesɛan ara imqeggden. Nettat, ilaq ad tawi aḍellaɛ akken ad d-teqḍu, tacmuxt akken ad d-tagem aman. Ma yella teffeɣ ad d-teqḍu kra n tɣawsa i yiman-is, terra tmara, ilaq ad yeddu yid-s wergaz-is neɣ tamɣart-is, imi di tmetti n wigi yeɣran aṭas, d tukksa n leqder d sser ma taqcict teffeɣ weḥd-s. Yelli-s n tfamilt d tin yettlusun ayen yeṣṣren, ayen iḥejben, taqendurt n Leqbayel. Llebsa tuqmiḍt mačči d taqbaylit. Ma teffeɣ ɣer berra, ilaq ad teṣṣer iman-is i wakken ur ttwalin ara medden zzin tesɛa, ama d tagecrart, ama d iɣil, ama d cwiṭ n tedmarin neɣ di temgerḍt. Dɣa udem-is, xaṭi, ur ilaq ara ukeḥḥel, ulac ajbad n timmi, ulac zzirquc, ulac taẓult, ulac agusim. Tesɛa kan ad tessired udem-is s waman. Aman d laman. Ṛebbi anda ma teddiḍ yella. Ajeǧǧig ur yettcebbiḥ ara. Tuṣṣra a yelli-s n tmurt. S wadda alma d asawen, am uzemmur daxel ucekkaṛ. Ad yeɛdel akk wayen yebnan tafekka. Kulci yezzi am aggur, ulac acu yessedhayen, ulac ayen iḍellun, ulac acu yesseḍmaɛen. Dɣa, ma teqqim deg uxxam, ilaq ad teṣṣer iman-is, ur ilaq ara ad tcebbeḥ, aladɣa ma yella umɣar neɣ yiwen seg lewsan-is. Maca d lɛib. Cciṭan atan ɣer yidis n wergaz. Ur ilaq ara tameṭṭut ad tesmendag isufa akken ad reqqen. Yelli-s n tfamilt d tin tṛebba yemma-s. Ma tekcem ɣer texxamt-ines, taxxamt anda tezmer ad tesgunfi cwiṭ neɣ ad teṭṭes, akken i tt-id-yufa lḥal ad tekcem s usu. Ḥader ha ad teḍmeɛ kra si llebsa-nni taxfifant, imi dderya-s tamecṭuḥt teggan yid-s deg yiwen wusu, gar-as d wagi i tt-yuɣen. Diɣen, ur ilaq ara ad terr tasarut i tewwurt, acku ula d at wexxam ttalasen di cwiṭ n texxamt-agi i s-id-iṣaḥen. Keččmen tteffɣen melmi i sen-yehwa. Ma tettarra-d tawwurt, amzun yella wacu tesɛa ad teffer fell-asen. Yak tečča, teswa, ṣṣren-tt. Ma terra-tt tmara, ma tekkes iceṭṭiḍen, ilaq ad tekcem seddaw tduli. Yernu seg wid ɣer wid, ulac ajdid, ulac amaynut, ulac acu ara d-yennulfun. Alamma yesɣers uneggaru ara teḍmeɛ kra ubeddel. Ayen akkenni ara tefk di lqecc neɣ i ccbaḥa-s, ad terr di tama akkenni ad ččen warrac, ad ɣren. Yernu yeqwa leqdic ɣef iɛeggalen n wexxam, seg umecṭuḥ ɣer umeqqran. Iwacu ara tcebbeḥ tura imi tezweǧ? Dɣa din, ur testafi ara i wakken ad tzin iman-is, ur tettnadi fell-as alma yeččeḥ zzin-is, yerwel, yeǧǧa-d tifexsa. Mi yewwet deg wudem-is iɣisi, ad yerwel sser, ad yeggal ɣef tuzyin ɣur-s. Mi yekmec wudem-nni yellan yeẓɣed am tiqit, taksumt-nni yellan d afilali, syin akkin ad s-ternu ticraḍ alamma tɛuhed lemri. Yelli-s n tfamilt d tin yegganen lawan i tekfa leqdic di tkuzint akked timsal n wexxam, lewhi n 12 n yiḍ. Yernu ur ilaq ara ad tt-yeɣder yiḍes, ilaq ad tesgunfi kan, mi iɛellem lefjer, din din tekker, tecɛel tkuzint deg yesɣaren, tewwa lqahwa, aɛwin usihel deg uqrab, lmakla i win ixeddmen, lqecc i widen yeqqaren. Akka, yelli-s n tfamilt d tin yettwanasen uccanen di tikli n yiḍ, d tin i d-izeggiren iyuzaḍ ɣer tnekra. Mi srafgen merra, yal wa yelha-d d ccɣel-is, yelli-s n tfamilt ilaq ad tili tessen leqdic n wexxam, ladɣa aniwel, ameɛrak, leftil, tiɣrifin. Yernu ilaq ad tciwer tamɣart d acu ara d-niwel ass-a. Ma ulac ikufan am zik, ṛṛay d tamɣart kan i t-yettafen. Ma tebɣa ad texdem timsal mebla lecɣal, ilaq ad iserreḥ ufus-is deg useyyaq, tarda iceṭṭiḍen. Ilaq ad tcudd daɣen tagusit, Taftilt n trisiti fiḥel, xas iɣimi i ṭṭlam. Ɣlayet temɛict. Ma yella lgaz deg uzal ters lqecc, ccetwa d micelliqen, deg uxxam-is ulac win ara tt-id-yeẓren. Yeqwa leqdic, taḍuṭ ma turad, ilaq ad tellem. Laqen ifeggagen i temɣart akken ad tessali aẓeṭṭa, tiɣerɣert ilaq ad tirid, tacmuxt ad tessawaḍ aman. Mi tekfa leqdic n wexxam, dinna ilaq ad d-taf taswiɛt i wakken ad tɛiwen, ama di lebni, ama deg usiweḍ n ṛṛmel neɣ tajajurt, ama deg uɛǧan n ssiman. Awufan, yelli-s n tfamit d tin ur yeɣrin ara. Yestaxer-itt-id gma-s ameqqran, neɣ yeḥbes-itt-id baba-s si leqraya. Ma teɣra, ilaq ad tsemmeḥ akk deg wayen teɛteb, imi di tmurt-a, aɣrum ssastayen-t-id yergazen. Tameṭṭut i tkuzint, mačči i lluzin. Ilaq ad tili texḍa i leqraya n tektabin am urgaz-is. Ur ilaq ara deg uxxam ad ilint tektabin, d wayen akk i d-yessakayen ayen yemmuten di terwiḥt. Idlisen-nni i d-itteldin allen i tid-nni iɣeflen. Idrimen n tektabin ad ilin i uqcic ara d-yeffɣen d aṭbib neɣ d ajenyur. Yelli-s n tfamilt, ilaq ad tbeddel ṭṭbayeɛ-is, axemmem-ines, ula d wamek thedder, mi ara d-taweḍ s axxam n medden. Ilaq ad tili akken bɣan wiyiḍ, mačči akken tebɣa nettat. Iḥeqqa, yelli-s n tfamilt ilaq ad tili d tineslemt. Terzen, tessen ad tessader i wallen-is mi ara heddren yergazen, ṣṣut-is d amecṭuḥ kan. Ad tili teṭṭef di ddin, tettẓalla, teqqar Leqran, tettabaɛ tidwilin n ddin ara s-yemlen amḍiq-is di tmetti, di lmujtamaɛ n lumma lislamiya. Ad teḥmed Ṛebbi s wayen akk tesɛa, s wayen i s-d-yefka d nnṣib. Ulac arfad n wallen, ddin d ddin. Ur ilaq ara ad tettamen widen i s-d-yeqqaren belli d ddin i tt-yesgugmen, i s-yekksen azref akked ṛṛay. Ddin-nni i tt-yettlen daxel ujerbub n lḥiǧab neɣ uǧelbab. S yisem-is i tt-ḥermen si zzhu n temẓi. S yisem-is i ḥettmen fell-as ad tezweǧ akken d taleqqaqt, d tanubit, ad terfed, ad terbu, ad tbibb alamma d ayen tekref akk tfekka-s, ṣṣura-s ad tettimɣur gar yiḍ d wass. Akka s yisem n ddin-nni i s-yesneqsen deg wazal tesɛa, yerra-tt ddaw leɛnaya n wergaz, ad tefreḥ, ad teḥmed Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Ad teqqar i yiman-is belli tesɛa zzher. Syin akkin ad terfed ifassen-is i wakken ad teḥmed, ad tcekkeṛ Ṛebbi i s-yefkan amkan ameqqran di ǧahennama. Ṛebbi i s-d-ittceggiɛen lmalaykat i wakken ad tt-neɛlent ṭṭul n yiḍ, alamma yuli wass, ma yella tɣul argaz-is deg wussu, tugi ad s-tefk tafekka-s iselxen si ɛeggu d leɛtab n wass. Ma yella ur s-teḍsa ara, xas anezgum iherres di ṣṣura-s. Yelli-s n tfamilt ad teḥmed Ṛebbi yal ass. Ṛebbi i tt-icuban ar uɣersiw, i tt-yerran d azgen n wemdan, d tunṭict i wergaz ineslem. Ṛebbi-s-nni i s-iṛeggmen i wergaz-is 72 n lḥur lɛin di lǧennet. Yelli-s n tfamilt ilaq ad tettaɣ awal i wergaz-is, i temɣart-is, i umɣar-is, neɣ ahat akk i wat wexxam. Ad teqqar kan anɛam. U ma yella tettwaḥqer neɣ yella fell-as lbaṭel, ilaq ad teṣber ɣef laǧal n wexxam-is, dderya-s akked wergaz-nni-ines i tt-ittwalin d yelli-s n tfamilt. Imi yelli-s n tfamilt tessen ad teṣṣer leɛyub n wergaz-is, d nettat i irefden axxam, d nettat ɣef ters taẓayt n ddnub. S temẓi-s d zzin-is tefka d asfel, ad yizdig wexxam, annect teɣmel ddunit deg wul-is. Yelli-s n tfamilt, d tin ara iceɛcɛen am teftilt daxel n wexxam n wergaz-is. Argaz-agi i s-yerran aɣummu, winna i tt-yessensen s ufus n wid akk i s-d-yezzin.